Hello everyone, so tabok bono berai roni tobolaha koktorogwi oro charogani tobogralaha first day. Kutungma go, kutungma masagwi bahai ma tongkha sagra di. Thwinai obo. Tungjak langmani, toma toma tungjak langkha. क्या बात है। Chabai pailailaha, hwnkhe tabok khe chwng bag bazar o thanglainai, bag rok kisa pailainai, bo bo painai bag rok, hwnkhe ang khe Ayushi ni bata manwi rok painai. Nai tonglaidi, bag bazar o first thanglaigrana, boni pore biyang biyang thang, nai tonglaidi norok. Agartala day 2. Bosi aswk khe satung kwpra ma hwnkhe ba doi chwng kophlo lailiya. Hwnkhe Rajbari naigai twlanglaima se bondo, boni pore Heritage Park bondo, Rabindra Kanan go bo bondo, ticket counter bondo chwng paijak. Ubura se chwngno 10 minute nai phailai sidi hin roi rw se tin jon gwi 10 taka rwi alaila. Ticket counter bondo se hwnkhe photo rok buroi pha twlang sinai khar susu. Haikhe bandwi ma tonglai ha ka. Photo rok buroi 10 minute se somoi rwjago. Guri naigra di. Guri naigra di ko. Paya kwdwkma chwngbo oro rogo. Naithok bole. Hai bujak tong sidi. Hai sal thangwi se phailai akong satung kwpra ma go bahai kophlo maya bole. Bo khe camera bunai, photo bunai. U lengok soknai je. Ha? Lengok soknai je. Do. Hindi uru kalainai. U lemu haijat kalainai. Daiti 10 minute go suma nairwnai daiti. Come on. Khalaidi. O twi phunugwi gra de aro busidi. Hai kalainai do. Yang baisa, yang baisa kamani pale pathor hai. Bono kalainai. Ulo Beauty Plus rogwi kaha khaina diko. Hai sal thangja rogo ba kosoma khe kasiya de. Sok phailaila aro naithok, ang naithokjago. Ule oro bujagwi di twi ses phaiya ka. Lengok kalainai chwng tabok. Video tisa to tini bunai ko. 10 minute si sinap le. Oro dui, oro dui, o le rikhlaijak tongbaila. Bui thang tongbaila ha. Chwng le tak se entry. Kwthangwi si 10 taka te si. 20 taka sangkhe do bo ano. 20 taka rw sidi kwthangwi he. Ticket counter bondo wng pai hai bo se. Amo. Ani go bangti se kwrwi khe ba 10 taka se bangti tongo, tei khe 100 hwnkhe ba boni go bangti kwrwi hwnkhe ba yok paila hana bwle. Are selfie na laigra chwngbo. Hai wng lai jala ta. Ani mai na khaidi. Timing se se nai na ka. Brightness rok khe se bar roi mana sinai hai se. Kok. Hai chwng samaliyo. E buti. Omono ma kanai hai se. Tangle, ang le bai khe video go nukjak se dai ba. Photo bujagra ang. बहुत मजा आया 10 रुपए में। Belai risk wng lai laha chwng. 10 minute go si pa hapha leng sok laha. 10 minute bising lengo rok kagwi tongma rok kagwi ta ice cream chalaigra. Borok mang le kai tong lang bo. De thanda ang nai jano na di. Twi de ta. Kurui. Ada. Khat tong ha bo. Tak bono Vishal market rok khe phunugwi bandai ma tong sina. Tabok khe oro toi phele ang bono guri roni. Oro nai rok ra. Je hor hor go nai manai jat go simi bondo wngya jat go simi. Ma tobo chiko. Naithogo oro bo le Ranir Pukur omoni bumung buti buti omoni bumung Rani Pukur pho. Rani ni pukur ba naithogo. Ura asolaini ko koi kwrwi ble ro. Tabo bui hachalaima rok no. Bui kwbangma rok, bui kwbak laima rok no nuk te mwnwi musuk te phu. Tukung nai de oro. Oro asolai de phedi. Bro. Nai sidi tabo. Naithok na bwle. Oro se nobar phaya le. Bujas di photo. Tukung soha. Twi se haya mana bwle na. Photo ma buja onai. Kwrwng tong phai bai khe bunai. Naidi bo post rok arwng tei mani se ba. Oh my God! Naigra de. Noko? Mwkhang bwle no. Mwkhang nukjak nang ya, scenery se naithogo gele. Na. Ano post phwrwng de. Bunga ma thangsa phila hwnkha. Ang khe borokno video tisanai. Borok khe belai jono waisa photo bujalainai. Omo khe cameraman. Bo je satwi khe bui rwi ma tongo. Are bapre. Guri romaya bodla buti pusok rogwi pothuma bula bele. Rajbari rogo time out khai romani me. Rajbari guri roya bodla. Ade. Pora tongo bo bo hai si. E jalowa ting ting. E jalowa ta ta ta. Reels le tisaya, ha? Ah, bo bujaknai pho. Chwngba mwkhang kaya wng rwrwk sa rwrwk sika. Bo bo har khe bujak tenai pho. Ano le hai khe phwrwngma bai ya, oi, asogwi khai sasma phunuknai do. Dota gano. Naithogo background. Bagano. Phwrwngsiko. Phwrwngdi. Bai khe. Ha bole cameraman ni kok sinaya. Yang khe kapal kapal rok jar jar kapal kapal rok guri lagi pailaiya. Yang khe olai hai rok. Kusurung. Blur khle bubo. Yak omong pai. Ko te biang khna. Pailailia. Filter overload. Reels ti sarok di ni bai no. Sapigra di tumarokni bagwi omo jaga. Actually, this omo place chini bagwi ya ta. Sani bagwi ba? Sing ronai, shoulder ronai rokni, borokni bagwi si. Norok takhuk tei bukhuk song norok je jaga phan thangwi norok nai mano. Yang bo, yang bo. Oro ronai, oro ronai no. Sing ronai rokni jaga si omo. Boni, this couple is made up of only couple. Khatam baat. Chwng tak thang sinai. Oi, naidi, lama. Yang si, cholo. Tabok khe bono Vishal go tlangnai. Bono tong pajak bahana bagwi bono khai tongo. Watermelon juice, yang mo pong khe, mani lassi mwrwk nai sengwi tongo. Ang khe borok no sei sei nung tongo, kisa kisa khe. Bwswk, bwswk rate rwnai? 10 o. 10. 10 on 10. Right. Bo khe maya kho naising ma tongjajao. Yang khai tongkha, ei sok phaikha boni bo. Thali yo, khi kupro nai nwng le. Lassi ro se kuphur, mi thanda le. Bwkha kwchang wngnai. Nungwi loge loge no genuine review rwdi. Kaisa hai? Ta khe sadi. Kwbangya. Baba Goria. Ngo nung naigra. Hai tesi. Thokjak mani eme. Feel khai nung sra hai tungle.